Parlamentu Nasionál ratifika akordu izensaun vistu entre Timor-Leste no Malázia. Parlamentu Nasionál segunda ne'e ratifika akordu izensaun vistu entre Governu Timor-Leste no Malázia, ho votu a favór 58, kontra 0 no abstensaun 0. Proposta rezolusaun númeru 18/6/2A ratifika akordu troka nota diplomátika entre Governu Timor-Leste no Governu Malázia relativa izensaun obrigasaun vistu ba fin turístiku ba titulár pasaporte diplomátiku, ofisiál ou servisu no ordináriu. Vise-Ministra ba Asuntu ASEAN hateten, ratifikasaun akordu ne'e hola parte mós atu kompleta kritériu sira ne'ebé estipula iha roteiru ba adezaun ASEAN nian. Nota diplomátika ba atu asegura vistu ba pasaporte tolu, titulares ba pasaporte diplomátiku, ba pasaporte servisu, no mós pasaporte komún, mas ha'u hakarak énfaze iha ne'e katak pasaporte komún ba de'it atividades ne'ebé ke relasiona ho atividade turizmu. Não é, la kabe kona-ba traballu nian, la kabe kona-ba estudante sira-nian. I ba diplomátiku servisu, hanesan ita hotu hatene, ita sira-ne'e ba viajen, uza mak ita-nia pasaporte diplomátiku, ita hetan, ita fó izensaun de vistu ne'e ba Malázia. Malázia fó ba ita kleur ona, ita agora maka ho ita-nia prosesu adezaun ba ASEAN, tanba atu asina akordu ida sira bolu ASEAN Framework Agreement on Visa Exemption, ita tenke asegura uluk bilateralmente iha negosiasaun ho país membru sira, para depois ita mós bele goza, la presiza vistu ba atividade sira ke ha'u temi ne'e, nune'e bele iha sirkulasaun de pessoas entre país membru sira. Ne'ebé, ida-ne'e hola parte mós ita-nia adezaun ba ASEAN, atu kompleta tan roteiru ne'ebé ke estipula iha, kritériu sira ne'ebé ke estipula iha roteiru ba ita-nia kumprimentus ba adezaun ba ASEAN nian. Roteiru ba adezaun nu'udar membru plenu ba ASEAN refleta espesifikamente nesesidade rekoñesimentu mútua pasaporte entre Estadu membru organizasaun no vontade husi parte aprofunda mós relasaun ezistente no fasilita interkámbiu turístiku entre parte sira, liuhusi konsesaun izensaun vistu ba ninia titulár, hodi tama no estadia turístika to'o loron 30. Simão Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.